যতন হামবাই তিনি o jaga kok thumnai roni buskango ang ma basa phaika tamningke phainai July 7 tarik o जों kaisa sulo manai pulinpurni ingui जों kok sabui kaisa amra bangali rok je greater Tripura land no tuyui borok sini borok no je birodi khaitongmani o protest no जों khainani bangui जों khonani 7 tarik ni salgo जों thangui tongo o Greater Tripura land no birodi khainai rokni bangui जों protest thangui tongma jagago ke buchini Tripura sarok nijeni hano jodi se hamjakha hingke khonani salo jotono oro phaigui जों bai share khaipai nani bangui ang koyu tei khonani salgo re যেকোনো সামং চলাই টংখা যে পটন টর জাগৈবা চিনি Tripura land no hamjak khahanke do phano mothangani muso kahanke khonani salo jotono no ang koyu phai manjak khahanke belai keno sanai tei khumulong headquarter o जों bo jaga o gathering ne hinke जों aro jaga o syndicate tongo o syndicate go जों jotono or jaga o gathering khainai oroni thangui जों duk mali hati tui khai जों burinai duk mali hati ni simi thang khangke जों oro main building tui phai जों forest gate go जों kok thaisa thaini or jaga o sanai जों ja jotono no ang khak laiyu jotono no phaiya ni bangui ang koihoro tei jotoni thanigo no ang ani khani hamjak maya fargui chini sobano जों khainai Greater Tripura land no जों je sakabun tuikhoknani nangnai Greater Tripura land जों mai angke जों o ha sakani जों kmai thangnai boni bangui no jotono no ang koyu jotono phainani ingdi जों o sobano जों muthakha hangke maya sak jora जों o sobano जों solegui thangnani nangnai boni bangui no sara Tripura ni sini Tripura sarok no ang koyu haino hai ang ani kokno usukino jotoni thanigo ani khani khakchangma hambai ya fargui ang ani kokno usukino muthaka hambai Jolis Boleh no kulungka buba gerano tai sinoro khaimanjak khainai media rok no like hambai maya khoro जों tini press meet ma khaimani uddesho ke amose sini phainai khana ni 9 fungni 9 kaisa bikop misil khlaijaknai ADC khumulungo amani bagai जों sini Tripura motha ba sini Greater Tripura land hamjak tongnai sini Tripura sarong no koina musungo jeta amra bangali sini je Greater Tripura land ni birude kok sai tongnai rok sini Greater Tripura land no kasui tongnai amra bangali rong ni kok no phirok mung rena bagai jotono phai manjak khage belai kha hamnai tai ang kha khayo je sini Tripura sarok Greater Tripura land hamjak tongnai rok no jotono phai manjak phai ne hanai amani bagai जों sini nahar mungka mose जों Greater Tripura land just kit bana nango ta jeta amra bangali sini yo Greater Tripura land no kasui tongo bongya nasik mung no जों manarak laine jeta bongya amra bangla rongni kok sini Tripura hawa soliya amo haige जों samung ma khailene bongni kok bai जों soli mangalak amra bangali rok jeta samung khai tongo जों samung no जों ma kebengnai borok tam ni hingke jeta जों o hani borok ngei जों o hani borok ngei se जों sini Greater Tripura land जों sanani जों borok bai kasu jago hingke जों abo blai ki sini bagai lasimung amani bagai जों jeske bono kasuna nangnai जों borok jeta Greater Tripura land nangya hani tongmani borok bo uddesho bai Greater Tripura land nangya hani sai tonga जों saimenya but haibana sini hawa जों sini ha sanani sudo lasi laike abong laigelak amani bagai je sini Tripura sa Tripura dofarona hamjaknai te sini o hana hamjaknai rona ang koina musungo norok jotono khana dole dole pale khai takukungtung bukukungtung ani saksa layungtung tai ani mafa ani dara manai sungni sak samanungtung bungna ang jotono phai manjak phaine baga ang ani khabai khubai koyo judi norok Tripura sa dofana hamjak kai norok jotono phai manjak phainai tai tam ningkai ang blaike hambai mar o sini buba garano borok botini sungno logirma bagai tai hambai mar o sini youth president sini daroniel no tini sung bongni kokbai buba garani kokbai sung tini o আমরা বাঙালি নি এগেইনস্ট কক সানানি বা আমরা বাঙালি রংনি ও যে গ্রেটার Tripura land কাসুমানি কক রংনো মা কাসুনানি বাগै ব্রক जोंनो लगिरमानि बागै ब्लाइके हामबाय मारो सिनि
sini daronial tai sini bubagrano belai ke hambai maro tai ang abono koina musungo sini tibrasa dofarongno norok jotono dole pale ke khana phai sini bikhob misil tai amra bangali rongno kasuna bagai sing oro khana bikhob misil khaimani jaga phai manjak phaina bagai ang belai khani koyo tai amsukno khulumka joto tibrasa rongno bubagra yuglok thung tibra motha yuglok thung greater tibraland bubagra ni bisingtei dotino manna ni thung khulumka Kuliah hambai press media rokno ini singtam ni press media khajan angka manile khana chung phungni no tam phuru khumlung sendigo do ti pramotha sulo mande pulimpurni luwa jibani bai khana chung amra bangali rok je greater tibraland no birud khaimani আর বিরোধ প্রতিবাদ খাই এসে প্রতিবাদ মিছিল খাইনাই অপ্রতিবাদ মিছিল जों सुलो माने पुलिनपुरनि गै जत्त तिप्रासा बसंनि गेरदा तिरबेलानो हामजागै दंना रखनो दले पाले का अंशग्रहण खाथिनि बागै जों खाबाय गय सारजागो ताई आं कयनाय जुदि नरक साकनो आं तिप्रासानि वानसुकाय गेरदा तिरबेलानो कुबै खाबाय हामजागै दंखाय खोनानि जेसिनि प्रतिबाद मिছিল আমরা বাঙালি রঙের বিরুদ্ধে যে প্রতিবাদ মিছিল দবনি ও মিছিল জরানি বিসিং ফাইসপাইন হনাय आं कक खजारै आं किसा कक सामाने अरन पाकिया रेबंगनो खुलुमका हामबाय